Daina nakadulag pa ang sarong provincial drug target personality sa ginibong drug bypass operation kan pinagsarong pera sa Campedeya Bicol asin PNP sa barangay Katalutuan San Jose Camarines Sur pasado las 6 kasubanggi Marso 11. Binisto ang sospek na si John Anthony Nabia Itoriano, 35 anyos asin residente kang nasambit na barangay, asinaloy ng pigbabantayan kang otoridad. Apwera kay Nabia, arestado man ang tulong iba pa na naaktuan na nagpapat session. Binisto ang mga inina si Nagyubani Butak Iyape, 47 anyos. Ann Grace Fernandez Imirasol, 22 anyos, asin ang sarong minor de edad na enterong residente kang parehong probinsya. Saro siyang high value target, haloy na siyang reported and babantayan, and eventually nga nagkontak kay bypass operation and successfully nadakop naman po siya. Kabuuan po no sa Camarines Sur, dakol pa pong kaypuhan i-drug clear na barangays. So malaki naman po kasi ang Camsur, and marami po talaga silang barangay. So far po saro po siya sa mga provinces na dakol pang kaypuhan i-drug clear digdi po sa Bicol. Nakumpiskar sa posisyon kang apat na sospek. Ang 7 transparent plastic sachet laug ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 18 gramo o kantidad na 122,000 pesos. Sarong badil, asin non-drug items. Dakulang tabang po no yung mga reports na hali sa community mismo kasi sinda po so nakakahiling. So dahil po sila magduwag magrani sa authorities, sa PNP or sa PDEA para po ipaaram no na may nanonotaran sindang mga illegal drug activities sa mga lugar ninda. Sa presente, nasa pangatama na kang Local Social Welfare and Development ang nasambit na minor de edad. Mantang nasa kustodiya na kang San Jose MPS ang tulong iba pa na naampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal